Kehidupan akhirat, kata Allah, jauh lebih indah daripada kehidupan duniawi. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ih, cedde mi tu lino tu." Tapi kalau kita dikasih pilihan, tetap kita pilih lino tu. Iya tu lino tomatoakki, iya mato nyameng, iya mato susah. To? Iya essoe, ipoji manre nasu manu'e, nulle matu. Kuti yanre tuttu ero manu mantaji lasa. Nagolloki, jadi iya mato nyameng, iya mato susah. Dulu mungkin wettutta malolo-lolo iyaro, iku tojokka mabbarasanji, tojokka go'e, nakka ulu bembe na macella je matammita. Dipangaji? Sabatasa ditappa lo moppang. Ulunna. Makkukkue. Ulunna pangaji nasa. Namu bawanna detto. Aro? Padahal nyamanna biasa pasi palada ya. Itulah dunia. Iya mato nyameng, iya mato susah. Kaya he, tattoka manyameng-nyameng mopa ro matu. Aro seddiro. Engka matu naseng wettu ya, ya. Coka tatto losika tudang. Tudaki matu metetta causiki, losiki lewu. Lewuki metta cau tokki, losiki moto. Ini menandakan bahwa iyatu nyamenna lino de nannennungeng. Iyatu nyamenna lino cinampe'mi. Ya. Tapi kenikmatan ukhrawi, kenikmatan surga Allah Subhanahu wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Kakanda Dahlia bin Muhammad Rafi. Olehnya itu, untuk malam ketiga ini kita mengadakan takziah. Iya. Sebelumnya itu saya minta maaf kepada seluruh tamu undangan apabila nanti di acara ini ada yang tidak berkenan di hati bapak-bapak, olehnya itu kami dimaafkan. Ya, untuk takziah ini dibawakan oleh Bapak Hermanto Aras, SS, MPD. Dan insya Allah saya nanti minta kesediaan Gurunda Haji Doktorandes Haji Zainal Abidin untuk membacakan doa. Dan olehnya itu kami persilakan kepada Bapak Hermanto. Iya, sebelumnya itu kita dulu diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Gurunda Doktorandes Haji Zainal Abidin. Dengan ini disilakan. Wala taqulu, ولنبلونكم بشيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف. من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. Ya. وبشر الصابرين. مصيبة. قالوا إنا لله Oh iya, najana-jana sedih. قالوا إنا لله وإنا إليه Lo accokengi, accokengi. Taccok mi ga? Terus. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagus, bagus. Anu gare, kajojo bawang. Sentuh saja anu. Dapat ji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajal. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha, sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papa malebbikeng, tomatoa malebbikeng, saudara-saudara malebbikeng, iya maneng kami muliakan alena anre gurutta, Bapak Haji Zainal Abidin yang alhamdulillah sudah membacakan beberapa ayat Al-Quran. Kepada Al Ustaz Bapak Muhammad Bakri selaku keluarga daripada almarhumah yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu sekalian, bil khusus kepada keluarga besar almarhumah Ibu Dahlia binti Rafi. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Di dalam kitab Irsyadul Ibad, narampe iyaro anre gurutta, iyanaritu aga manfaatna engka manekki hadereki riasengnge takziah. Ya. Makkedaro anre gurutta, setidaknya engka tellu. Aga yang pertama naseng anre gurutta, makkeda tujuan daripada menghadiri takziah itu adalah untuk menghibur keluarga. Magai musibah atau apalagi namanya musibah kematian, tentu engka iyaro matane ritiwi. Maka tentu sebagai saudara sesama muslim, keluarga, mesti kita saling menghibur. Magani jana iyaro narekko nakennaki amatengeng, kita adakan acara seperti ini, acara takziah dua tellu bawang engka to hadere. 10 peddi mancajiwi 100. Ya. Maka inilah kita datang di sini untuk kurangi ero mamagai matu, insya Allah, cedde, taccedde iyaro nalesa iyaro peddi engka kennai keluarga. Kenapa? Nasaba engkaki hiburi. Kita datang untuk memberikan hiburan kepada keluarga besar. Yang kedua, apa tujuan takziah itu adalah mendoakan. Ya. Siapa yang didoakan? Mendoakan keluarga supaya engke sabbara. Mendoakan, terutama mendoakan almarhumah, barakkuammengngi iyaro, insya Allah, engka iyaro jokka angolongenna ke Puang Allah Ta'ala silempu-lempu. Betapapun makkedaki, to kessiwe ero almarhumah. Napagguruki agamata, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mannessa-nessani iyaro to lise suruga, to ripojinna Puang Allah Ta'ala, to mareppena Puang Allah Ta'ala, nakke idi umma'na tette'ki massalawa, mappassalama. Magi na to mappassalama, na to salama'na. Loi pagguruki Nabitta makkeda, betapapun baiknya seseorang itu musti engkaki mello doangiwi. Nah, inilah kehadiran kita malam hari ini, mello doangi almarhumah. Yang terakhir atau yang ketiga adalah sebagai nasihat untuk kita semua. Kafa bil mauti wa'iza, kata Nabi. Mamadaini iyaro amatengengnge diala pangaja. Ya. Narekko engka mokki iyaro atanna Puang Allah Ta'ala pahami simata engka marengngerang ri amatengengnge, mustiki engkaki mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Mustiki engka tittetto ku decengnge, ritongengnge, magai, nasaba engkaki marengngerang ri amatengengnge. Iyamitu naengka tauwe lo sala, natappa sala iyaro jokkana nasaba nallupai amatengengnge. Makana makkedani Nabitta, mamadai ladde'ni iyatu amatengengnge muala pangaja, jamaah dimuliakan Allah. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matu nasewa wettu, nato pada engka manekki mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Agi iya-iyanna pole ki Puang Allah Ta'ala, engka tu matu nasewa wettu, engka siddi malaika riasengnge malaika. Iga sisenna? Israel. Iya. Atau biasa kita sebut malaikat maut. Makkeda Ogi malaikat, malakal maut. Iya. Malakal maut, naseng malakal maut. Iya. Engka matu nasewa wettu, engkaki iyaro najeppu tacciddi-ciddiki, napattamaki ri colorinna kuburu, napangoloki Puang Allah Ta'ala. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Sukku metto batu engkata lola-lola ri bonna iya tanaewe. Paggalungnge loni maggalung, paddare'e loni maddare, gurue loni mappaguru, dosengnge loni kampusna, pegawai loni kantoro'na, pattasi loni tasi'e. Yang satu mengatakan, siagani otomu sappo, seddua, ya, ih, kalako ya, telluni otoku. Ya. Siagani dare'mu, siagani galummu, nasai 5 hetto, nasai, demo addapi ki ya, 10ni ya 2 hetto. Sudah berapa uangmu di rekeningmu, nasai ya, detto na mega, engka 3 miliar, ai, iya ennenni. Siaga benemu, nasai siddi, ai, pada-padaki. Ya, ko iyaro irampene nawedding makkeda dua bahaya. Ya. Misal luttu ya, passero. Jawa tasero. Berlomba-lomba. Ya. Tapi pada akhirnya, hatta zurtumul maqabir, tapa engka malaikatna Puang Allah Ta'ala, gettekki mangolo Puang Allah Ta'ala. Makku itu. Jamaah dimuliakan. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, termasuk alena almarhumah, ya. Menre'ni iyaro kartunna, menre'ni nomoro'na. Betapapun kita mencintai beliau, seandainya kematian itu, maut itu bisa dipilih, Bapak Ibu sekalian, napappiliki Puang Allah Ta'ala, seandainya bisa. Makkeda, keluargana Bu Dahlia, kira-kira walani ga tomatoammu, walani ga keluargamu, iyarega na de'? Tentu kita akan memilih makkeda, aja sana, Puang. Kami masih butuh nasihat-nasihat beliau. Kami masih butuh wejangan-wejangan beliau. Lo moweki mewa sipakarennu, Puang, aja sana. Seandainya bisa. Nah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, laksana maneng ini kan, seandainya pappileki mappakkoro kira-kira, dega tomate ku Bone. Jadi, mulai makkeda mage, wala se, dia apa aja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dikasih pilihan seperti itu, dipappile Puang Allah Ta'ala, aga napile Nabitta, lona mewa siruntu Puang Allah Ta'ala. Paja tu Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala akki malaikat maut, Israil, aja lalo mumacapa-capa, malai nyawana nabikku Muhammad to ripojikku, narekko depa na ikhlas, belum ridho. Kira-kira kui dipappile mappakkoro. Nulle makkeda, aja sade holo ya, tambe-tambe kan. Tapi Nabi ketika ditanya seperti itu, "Wahai Rasul, sellenna Puang Allah Ta'ala." Ya. Eloni ga mangolo iyarega lo mopi monro ku lino. Apa yang dipilih Nabi, de' nappikkiri Nabitta aga napono sellona siruntu Puang Allah Ta'ala. Kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak memikirkan dan memilih untuk ketemu dengan Allah? Nasaba iyaro Nabitta purani narasakan assiruntu'na atae sibawa puanna. De' nagaga nyameng yase'na nyamengnge assiruntukenna atae sibawa puanna. Dan Nabi sudah merasakan itu. Makanya kalau Rasulullah, ketika Nabi ditanya seperti itu, de' nappikkiri Nabitta kada elona siruntu Puang Allah Ta'ala. Apa idi ka de'pa nengka disiruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya kita naik kiai. Ya Ustaz, de'pa kasina mau wedding bawa pangkenakku tellu. Haro? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Karena kenapa? Begitu cintanya kita kepada dunia ini, Bapak Ibu sekalian. Ya, meskipun di dalam Al-Quran, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat, kata Allah, jauh lebih indah daripada kehidupan duniawi. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ih, cedde'mi tu lino tu. Tapi kalau kita dikasih pilihan, tetap kita pilih lino tu. Iya tu lino tomatoakki, iya mato nyameng, iya mato susah. To? Iya essoe, ipoji manre nasu manu'e, nulle matu. Kuti yanre tuttu ero manu mantaji lasa. Nagolloki, jadi iya mato nyameng, iya mato susah. Dulu mungkin wettutta malolo-lolo iyaro, iku tojokka mabbarasanji, tojokka go'e, nakka ulu bembe na macella je matammita. Dipangaji? Sabatasa ditappa lo moppang. Ulunna. Makkukkue. Ulunna pangaji nasa. Namu bawanna detto. Aro? Padahal nyamenna biasa pasi palada ya. Itulah dunia. Iya mato nyameng, iya mato susah. Kaya he, tattoka manyameng-nyameng mo paro matu. Aro seddiro. Engka matu naseng wettu ya ya. Coka tatto losika tudang. Tudaki matu mettetta causiki, losiki lewu. Lewuki metta cau tokki, losiki moto. Ini menandakan bahwa iyatu nyamenna lino de nannennungeng. Iyatu nyamenna lino cinampe'mi. Ya. Tapi kenikmatan ukhrawi, kenikmatan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha abada, mannennungeng. Nah, iya maneng ne impiatta maneng e. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Teje, Bu. Oh, Ibu. Wah. Pada lo manakki tama suruga. Oh iya, alhamdulillah. Mage loni ga? Cara loni tama suruga na di sini lo. Ai. Iya. Nah, itulah. Oh, jasana ya, jasana di Allah. Inilah kita manusia, Bapak Ibu. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi ketika Rasulullah dikasih pilihan seperti itu, yang dipilih adalah segera ketemu dengan Allah, Bapak Ibu sekalian. Ya. Tapi apapun, rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, suka atau tidak suka, bahkan siap atau tidak siap, mesti persiapkan aleta. Katu denre ubukaraki seddi ro, seddi ayat. "Likulli ummatin ajal," kata Allah. Tungke-tungke iya tu rupa tauwe, tungke-tungke iya tu umma'e, ajal, engka manengngi ajalenna. "Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko poleni ajalenna seddi tau, tau wedding toni tu munduru, tau wedding toni maju sikalice. Ya, genne-genne pura napaggenne Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya. Setiap manusia punya ajal, Bapak Ibu sekalian. Jadi rela atau tidak rela, atau siap atau tidak siap, mesti kita persiapkan diri kita menghadap Allah. Bahkan iyaro amatengnge memang laleng. Laleng. Al mautu bab kullun nas dakhiluha. Pada akhirnya semua kita akan mendapatkan jabatan itu. Yekki lino. Ya. Tidak semua orang bisa menjadi camat. Ya, dena sininna tauwe mantaji camat. Dena sininna tauwe mantaji bupati. Dena sininna tauwe mantaji gubernur. Dena sininna tauwe mancaji presiden. Sampai kepada kelurahan dan sebagainya. Tapi ada satu predikat, satu jabatan, mesti semua orang, mesti ipunne maneng iyaro matti. Aga iyaro jabatan? Almarhum, almarhumah. Mesti engka maneng matti iyaro. Makanya Bapak Ibu sekalian, harus senantiasa mempersiapkan diri kita. Ya, persiapkan aleta. Ya. Makanya di dalam Al-Quran, naparengngerangekki Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs ma qaddamat lighad, kata Allah. Isininna atakku mateppe'e, taqullah, pada etoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, pada paressani alemu, Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolokku iya engkanaga. Begitu cintanya Allah kepada kita, Bapak Ibu sekalian, na maladde napojiki Puang Allah Ta'ala. Lohe mitaki Puang Allah Ta'ala, tama maneng matti ri surga pammasena. Sehingga selalu mengingatkan kepada kita, "Eh, atakku." Ya. Terutama iko to mateppe e, pada toko, paressa maneng gare alemu he. Periksa diri kalian. Apa yang kau persiapkan menghadap Allah, menghadap saya? Engkanaga kira-kira? Ya. Ketika nanti ada malaikat yang menjemput kamu, sudah siapkah kalian dengan bekal terbaikmu? Magai perjalanatta to matoakki. Depa gami secappa'na. Nangka tega sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka tentu bekal terbaik, bekal terbanyak kita harus kita siapkan pada hari ini. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Na iya lino naseng Nabitta, dare-dare'na tu akhirat. Artinya apa? Inilah tempat terbaik kita untuk mengumpulkan bekal terbaik. Aya sedare-dare, assappa-sappare. Nasengngi Nabitta, ye, assappa-sapparenna akhirat. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, maka paressani aleta. Taparessani. Jadi sibuk paressa bali bola. Nah, anu si anu. Aja nanti paressa tau e. Iya. Sibuk memeriksa, sibuk menjustis orang lain, tapi dia tidak tahu dirinya seperti apa. Ye kutamaki sirona kuburu, Bapak Ibu sekalian, de nakkutana pung malaika makkeda, "Eh, pulan, niga puanna bali bolamu?" Semoga. Tapi yang ditanyakan adalah, "Niga puammu?" Berarti di mata ditanai. Ya. Makanya periksa. De namarigaga tu. Ko to tudang-tudang puraki cemme-cemme. To tudang-tudang yolona cammingnge. Muparellui paddeppe KTP. De namarigaga tangnga-tangnga tappata. Ipakapasitangnga KTP ta. 50 ni asera. Itani tappata. Aro? Ko engka memang napetu kurang. Sudah ada kurang tujuh di dalam diri kita. Ja memang namakkeda, "Depa." Ja. Pakkitatta. Tarasaka gare. Iya riolo. Kumappa ko ri rumah. Oh, wih, anti ha. Waji. Nessapa pakkita. Di sana maku ke. Aro? Dena nulle. Siladdani. Artinya kurani. Paringkalingatta. Oh, manu moho biasa maku ke. Ai. Lain doni. Di tujunna burane bapak e, katu biasa ti matteddu ku tengnga benni, subuh-subuh. Apa gaji? Ti matteddu mo apa gero? Iya. Iya, ku dena natteddu ero, tangassa pa noto tacina mila makue, nampa matinro pe mai. Ja memang namakkeda depa. Aro isitta. Iriolo ye kuralle na keppaje bae gatta makue. Makkukue, engkani rele yakketenni. Na dena je timattangnga mani baka ri yamba politika je napanrasaki. Bataki sedding mokko ipa nasai. Kucennyerellek tallonunna iya masa isitta nalai. Tegare berarti kurasi ro. Coba. Lettitta biasa wettutta SMK, SMA 13. Siaki sikelas 20 ki lima. Mateni 24. Aja memang nakkeda depa, Pak, makkedana Puang Allah Taala, "Malaika, katu letti biasa koro, alani, ini kalau nak kenyedi." Ero? Ita manenni ero, itu semua surat cinta malaikat kepada kita. Nalekki surat kayak, "Iya kita kok." Bakka kuttudaki biasa, alhamdulillah, lota moto-moto ta. Ya ku maddengke ki tappa engka to mallellu, maka tappa cica mi lupai makku ke ku to maddengke na. Na de to makkatenning. Berarti mega memang itu pura, Bapak Ibu sekalian. Iya, ku mappakkuniro. Ya. Aja napa engka tongeng to tuwe makkukewe pede pensiun kita pede. Majajjang. Iya. Pede macue, pede malege-lege rita. Pede magaya. Oh. Anak muda bati newas padahal wasa pensiun no. Itu pensiun itu sebenarnya pesan moral. Majami tu makkeda negarata pappesoni. Makawe no mate. Itu pesan moral, itu pensiun, itu pak makkeda Nabitta. A'maru ummati baina sittin ila sab'in, umuruna ya ummakku tu ya mega tu antara 60 70. Nah, iyaro umuru pensiun kan 60 kalau dia fungsional. Kalau struktural kan 58, artinya makawe mato. Jadi makanya negarata pappesoni kawan mate. Tapi terkadang kan kita tidak menyadari pesan itu. Mestinya setelah kita pensiun, pada mareppeki, ti mareppe-reppe ni ku masiji e. Ti aja na ti urusu ni mamula ni murusu iyaro kertasana masiji e, mamula ni tama koro mangurusu-mangurusu. De apa wah, ku yero lo masiji mega lasana. De nulle tettong. Tapi kongka elektong. Wah. Mariolo koro makkajarinna. Alena saggora makkeda tambah. Wah. Tai. Isuro matu jokka masiji nasa de nulle tudang. Tapi kongka cara domeng. Cek logo tu. Tette 3, tette pasu, dan pellisu. Aro. Mana kada lo mulai makka aja na tama siji. Ifassa mani nappa tama siji. Yaksi ule-ulera mani nappa tama siji. Ya. Tapi jago to hatappa yolona metto imange nonro. Pertama dan terakhir. Pak tappa yoloni mange nonro. Pak ifassa to mani yule mani ko tena pertama siji. Tegare. Padahal ini pesan moral kepada kita. Makawe na tu, siapkan bekal terbaik kamu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang pertanyaannya adalah, bekal terbaik apa yang paling pertama yang harus kita siapkan menghadap Allah? Karena itu sih di hadisna Nabitta pura narampe. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah. Amalan yang pertama nanti diperiksa oleh malaikat. Di tau matti sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aganna naseng Nabitta. As-shalah, sempajatta. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pada massempajang maki mega tu. Alhamdulillah. Oh, bapakna. Tongeng mua ya roh. Oh, tongeng mua, alhamdulillah. Ya, jamaah muliakan. Sempajatta. Jadi paressani oleh magani sempajang, Ustaz. Magani pada kasiya. Wekka pami sesso siwenni. Tegi ini subuh. Iya na tu eppa interparake yolo, iya tu kongka. Itu kongka. Ustaz, iya cica siminggu. Aga naseng Juma. Tapi tata-tata mi naseng kue jalan anu e, de gaga beta ka. Iya tosi ku Juma, Ustaz, de ga cuka jolo ka. Pak defi gaga tai, defi ga imange kana ya ko. Tapi Juma bawang. Ustaz, iya. Magani pale, mage po naseng ekka dua sitaung. Aga Idul Fitri, Idul Adha. Ya, tapi tatanami ku kampung, Ustaz e, ico tinulu ka ti apa nampi tette 12 ku Idul Fitri tu, akkani sujudake ku masiji. Tapi dega taunna. Subuh matu la tiga mana je lo sujudake dega taunna. Pada mala maneng ro, makkeda tu malaika e ini. Iga sujada tau maneng suruga, iga dega taunna. Ke cara lebih rajin nih sujadangi jokka masiji daripada taunna. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, tapi taparakeni fu ayolo yero je tu kongka. Iya, tadi tu kongka. Taparakeni oleh tu. Mamoga-moga dan mamuare tu matti Cedde ta cedde ti engka moki pegoi iyaro mannennungeng. Engka matu nasewa wettu na engka kotu timareppeki ku agamana Puang Allah Ta'ala, na engka kotu anre gurutta melo doang e Puang kasi, tamase manengngi tokko he massempajang he. Tacenningi atinna Puang, napegoi iyaro pakkasiwiang ri sisimu ri alemu Puang. Engka tokki koro, amin. Amin. Pada akhirnya, nasaba tikka matokki mareppe, ya. Pada akhirnya natembaki Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya, iyaro matu makkeda ekkeppami mantaji lima ni pemeng. Iyaro sempajang Jumae mammulani massempajang mangaribi, mammulani monro ku issai. Kenapa ini semua? Karena kita selalu dekat dengan agama Allah. Jadi areppe moki de naweddikki makkeda ustaz, magi naseddi pole massempajang. Manengka nasa, depa ulle salaiye, lomo pa mattongka botol. Paja pa matu menung ustaz, nappaka, oh, salaki. Enung matoki, assempajang toki. Tu, letto ya tu. Letto ya tu. Ya ku pura siki menung, niga catai, ika keje malaika dua he. Loko penganggur raki ku de he utama siji. Ike ke ati he. Ku tak jokka si mutongka botolomu ati moki na sai pura si mabbongkang. Ya. Pole masiji Allahu Akbar, subhan. Pole si sempajangi to cemme-cemme macam siji, makkeda raki ati, tawaku si, iya si moki. Nah, makkeda Nabitta, paccinrolai iya tu jae dosa nasibawa deceng. Nasaba itimbang maneng iya tu. Jadi salah pahaki makkeda, paja pa matu menu nampaka masai. Salaki, pego matoi. Sas. Iyapo upaja, iyapo tu massempajang matu ku paja na mappadditte manu. Paya upoji mupa boto ustaz, paja pa matu aja. Maja lona ku itokko manu e, to mamotoro. To joga mappabbitte tappa irapi masuk. Allahu Akbar sehe, ya mangan sehe. Bangi masih. Jadi ini sih, to leppa manu e. Tano yolo. Titip ku pula bolana loko imang. Oh, imang na saya, magi na saya, loka titip setengah na saya, loka mappabitte korona, lo massempajang yolo saya, tana, tana. Tana ki, letto ya tu. Magai to matoakki. Ye tikengka mokki nasapu-sapu deceng engka matu-matu nasewa wettu tu. Iya. Engka matu-matu nasewa wettu iya tu nakennaki iya tu pammasena Puang Allah Ta'ala magai. Tinengka matokki makawe ku decengngi. Jadi jangan menunggu makkeda paja pa, paja pa, salah pahakki. Ya. Kenapa? Niga dan misseng mattengngangi tamaki masiji tappa mateki koroe, nacappurani deceng. To ka makkoroi. Tapi ku jamanammi, ai, mannessani makkeda mumate kutu, labe no. Iyanaro yaseng nakkeda nacappur ja. Tip anu mire, anu mire. Kan banyak kisah-kisah itu. Seorang perempuan pekerja malam, ya, maksiat. Tapi cappa'na makessing, nasaba mebbu deceng, tama suruga. Ada ahli ibadah, ada tu kisah ahli ibadah, sholat malamnya lancar, ibadahnya tidak pernah jauh dari Allah, tapi di akhir hayatnya tunduk kepada iblis, kepada setan, neraka. Jadi, de naweddikki siangga enteng di ko engka makkeda, "Manrasa ni iyaro." De, de, de nawedding, Pak. Iyetu anu yasengnge teppe anu cina ko lo pole. Makanya sillo doangiki, kita juga berdoa supaya kita tetap istiqomah. Jadi sempajatta mayolo puaddi, sempajang mato yolo. Ketona makkeda ustaz, magani pale iya kasi macinna na massempajang na de nasedulle makkapala. Maconi kasi. Sudah tua baru mau sholat. Na de nulle makkapala ustaz, sukkugi. Yang penting kena niatta yolo puang. Engkana tu natangnga Puang Allah Ta'ala kasi ataku loni massempajang. Labontu kullue. Pak de nulle makkapala. Tapi iya kana tu nukkuru Puang Allah Ta'ala, kana tu nukkuru. Ya. Yang penting sudah ada niat kita, pa itu sempajangnge ko engkana niat madeceng, manu matu-matu itu, pegoni bawang. Aga nasaba irokonna sempajangnge kade tu mega. Itu baca-bacana tu kan sunnah namana bitta tu mega ko tu. Yang rukunnya itu cuma lima. Yang pertama, takbiratul ihram. Kamu apa kalau dari setakabberekku? Ya kudeng kamu apa dari setakabberek bunuh diri bawang ni. Manengka. Kunru tu. Ya. Allahu Akbar. Nah, takbir. Riwayat ada mengatakan, iyaro Nabitta kunakka jarinna, silempu-lempu do cilinna. Tapi ka idi mega-mega rupanna takabbere to, mega biasa rita, bahkan idi kan. Allah. Kata Allah. Oh. Kata mak bami, Allah. Allah. Oh. Kata mega rupanna. Aja na ti mappangewangi ero, yang penting sempajang ni ha. Dega kejadian ku ti mappangewaki. Ya, dega kejadian. Sempajang ni wawang. Ya, yang penting niat kita sudah mau sholat, maka Puang Allah Taala yang masuk sempajang niat aku. Ya, ku iyaro makkeda benar, makkeda sah atau benarnya makkeda ditanya sempajang, magi ni toriolota. Aja toriolota ku massempajang kasi bacana lagi dega tuju ku. Kalau pandangan hari ini kita mau pakai. Toh. Tajwid kia kita mau manrasa bacana toriolo. Tapi kan Allah tidak melihat itu. Toh. Nah. Apalagi yang kedua, Al-Fatihah. Ya, kan ya falak menang metro, Al-Fatihah, ya falak menang metro. Nah, Ustaz dewa falak Al-Fatihah kayak apa ya, alhamdulillah. Nah, ya, nah tuh. Ya, iya. Kan biasa ko ibu-ibu Ustaz, oh, kira ka, Pak Bura gara iyaro, anu, Al-Fatihah. Mungkin saya, alhamdulillah, teh. Agama boleh Al-Fatihah. Ka memang kan dulu itu pangaji riolo de ka de nakkeda surah Al-Fatihah, maka dibawa aga bacamu na nase Qul huwallahu. De nakkeda Al-Ikhlas. Aga bacata nase tamana nase kalau surah Binnas, tamana nase de nakkeda An-Nas. Ya, nampa ka baca alhamdulillah, de nakkeda Al-Fatihah. Makanya ya toriolota ko teppero biasa de ni anano takkeda. Zaman ulaka. Ini. Yang ketiga adalah syahadat. Yang keempat salawat, yang kelima salam. Ya bawang. Ini di modalatta. Allahu Akbar. Ustaz, dewa pala i doa iftitah jana. Pak malampe to. Tidak usah. Jadi, langsung bawa ni baca Al-Fatihah. Ustaz, de song doa apalagi. Tapi macam meski mengaji ya, bah, boleh kita lihat Al-Quran. Boleh simpan di depan, tidak ada masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin, Ustaz. Maga sih ngesedih gaga papa mupuku. Qul huwallahu. Dewa apalagi, Ustaz. Qul surah Binnas. De nawengngerangi, Ustaz. Inna tena wallupe-lupa ini. Qul surah Bil Falaki. Liwe rekke'na. Aga pale sedih gaga. Ye ku de gaga puang atteru bawani roko. Waladdallin, amin. Allah. Roko. Makanya tu biasa imangnge, yekku yallupai pamupputa, aja nawe tiwi, sappai. Katu biasa nallupai sambungenna. Nulangi si, pati makkeda to, ceto yaseng makkeda marekke bacana. Nulangi si nasappa, nulangi si de nulle runtu asal tedde kutu. Makanya dua pilihan kita. Yang pertama, selle bawang nih. Cari yang kita hafal. Toh? Yang kedua, teppa roko bawang nih. Ku teppa tassakkai roko bawang aja aja disappa, nakkeda de tenna uruntu'mu. Makkeda to kuliah de mulle runtuka. Wakku kuliahmu pusa, tabulani pusa kutu. No? Aja lalo mucapa-capa. Karena tu carita to. Carita. Kaceddi kepala rumah tangga. Mana? Depa je nalettu bola, nagorani. Mana? Kada aja tappa selona massempajang matu. Loka iya pa imang. Ku mangeribi. Bi. Dua mani anakna pura massempajang. Alhamdulillah. Tappa teri benena wai puang. Pammase aga karena bapakna nanae. Tappa loni ta massempajang te, alhamdulillah. Mangaribi. Dua anakna dua lice. De toe na madonggo cuma cemi massempajang. Napaham mato makkada. Yekku mangaribi rakaat pertama itu pappamuppuna kuliah. Kedua, rakaat kedua qul huwallahu itu yang paling, ya itu yang afdal. Nisseng mato sisanna mangaribi na. Nampi takabbere, tari-tari benena, Pak. Allahu Akbar. Tari benena, kessi pa balik suaramu, Pak. Makessi tu, Pak, Pak gitar. Pak gitar ku bala ronde makessi suarana. Makanya ku ke Pak gitar ku ro masih jatuh lalu suruh medde. Cetong medde ku Pak gitar. Seta sino timma sempajang loke masuk ke kede. Palecewi. Ku parallu makkeda, anu dolo na di Cina pasi. Matu pi pokokna udah kau tu make lo. Pura tu massempajang. Magai engka matu nasi wettu nacelle-celle ku masigi pabangi. Aja tu tuttu la to itu timbang. Pakkato-kato tu cuma siji, weh. Tuttu ro kasi lato-lato e maki si buku leda e. Na iya ku bangi na gaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moris. Iya ku makkuro pabbangnge, engka di ku tengnga-lengnga lo masiji e. Ipali alelle su kada Cina pito lettu. Mese tetap tipu imai. Jadi dia dianggap enteng itu tukang azannya. Ya, bahasana ko anre gurutta bang ya yakin ngai. Namucaki jokka masih jokka tokki. Pak, suarana dendero ya ku mata ji matoni ai. Pokokna makkeda tambah. Itu pun juga pengaruh itu. Jadi do dianggap anu itu makkeda tukang asa makkeda iya tukang kerja. Ya, magai. Itu adalah cara terbaik untuk memanggil jamaah. Itu dulu. Nah, dengar Pak Bana lurut tijar. Engka lalo ku sibawakku koro ku compongnge. Biasa runtu maka ku joko boleh ka. Te boleh sepole ka tijar langsung pada. Pole compongnge. Engka man ku beres ah. Uji makali lebba. Pokoknya kayu ba. Jadi itu, Pak. Jadi do di anu itu. Jadi kalalu ku kampungku biasa ya. Tomopi kasi, Pak, biasa wettukku lesu ya kamopi mita tu datu dak kasi kamu. Ya ku bangi ku masiji ku subi mabboka setang asu. Mana kaji ya Rasulullah variare to masa ya tomi ku bangi kasi ya to matu. Kamopi biasa tomopi ta kamopi kasi. Doro-doro ta kawe kasi. Ini biasa timbang tu ku biccu. Kubana kada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa makan asu? Au. Wow, kasi. Maka kak pare-are to ya Rasulullah. Iya. Itu pentingnya, Pak. Nah, zaman. Jadi, sendara jadi, maka di denre. Baik. Baca nih, ro. Adolli amin. Jadi, Muttari bene nawa kasi. Wana baca ni, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, anu, Pak Gita. Makkeda bene nawi bapakna etta ku bukala-kala. Kessi papadi suara. Sisanna narapini wala dallin di kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai, mestinya kan lakum. Nallupai, nasambusi. Wala ana abidum ma batu tari ladda bene, bapak nasadar tongen no tu. De mulo palettui kuliah. Nasengi. Gara-gara de nalo palettui manoi. Napalisi pemeng nasaba sadar tongen tu de mulo sale kuliah bapakna. Iye bale wekka pe tu miti mattu ni makkeda bene. Pusa kapai bapak. Iyanaro wettunna narapi wala ana abidu ma battu wala antum abiduna ma a'bud. Godani benena monri padega tolai kasi be anakna biccu dua. Lakum. Lakum. Nangkalingani saya, lakum dinukum waladdallin. Ai, pade mabelai. Makkeda si anakna monri, ami. Pade pusani. Makkedai, sempajang aga na we ipigau e, depa nangka tonroko, wekka dua di makkami nana. Makana salai bawang ni ko mappakkoroi. Salai bawang ni. Allahu Akbar. Ustaz, maga si naseddewa, apalagi baca-baca naroko ya aja. Jadi wedding tu to massempajang, de tonro, maroko ki de dibaca. Jadi Ustaz, kalau begitu aja bawang na uroko, pak de to ga ubaca, justru itu yang salah. Mesti roko ki, karena itu rukunnya juga dalam gerakan itu. Ya. Bacana biar tidak dibaca, mekko bawang ku de boya apa aja sana, mekko bawang. Tapi makkeda agamata, pandanglah tempat yang engkau akan tempati sujud. Iyaro titangnga. Pak itu situ dikurokoki sebagian dari kita, indo ajena tibecci. Buah, inupo indo ajena taiye. Wih, bonyo indo ajena iya. Seng indo aja bawa ti. Makku tu tanna bonyo paggalungki. Canyaki pagawe ki dikasih kamase. Ya, jamaah belakang wala. Jadi, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Ustaz. Magi sediwa apalagi baca-baca ada sujud ya. Jangan ko bawang ni. Tiga ri. Maaf sedih. Jadi pego ni. Allahu Akbar, Ustaz, de to baca. Wa apalagi kuttu daki aja na. Ko ni. Magi na pale ku mattahiyaka, Ustaz. De wa apala aja na. Jadi, wa apala maga sahada ini sebba. Salawat ba. Nah, iyana tu itu modal lamu. Tappa langsung bawa aku tayya kada langsung bawa kada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yekku makka cueki tajangi mangi. Yekku cidaleta, ekku purani massalawa, abbere selleni magatti. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, maga sih nasa? Dewa lo belek kiri. Maga sih nasa? Engka bombekku. Boleh, boleh. De namarigaga tu de to belek kiri. Boleh. Pak, aga to we ku ka bombe koro. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Sabata lo lanya Cina. Bombe. Jangan. Boleh kah? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. Iyanaro idi modala'ta yolo. Tidak usah kita tunggu, Ustaz, wapala maneppi baca-baca maka massempajang, dena massempajang. Dena, yakin. Ya. Penuhi saja itu yang lima dulu. Yekku tipegoni, pegoni ero, ditambahni ta cedde-cedde. Mappammula, ya apala, coba-coba mapala iyaro, iyaro kurokokki. Toh? Ya, yang simpel sih, mapendek-pendek. Makkeda tu Puang Allah Taala, we. Dua tawata idi. Sempaga ero pahala sempajatta sibawa siba resota. Pak Allah juga menilai kita karena kita mau belajar. Jadi itu penilaian. Sawelo to betul atakku kasi masuk pakai siladde maka melatih. Aro. Nah, jadi jangan menunggu sampai tuntas hafalan itu, baca-bacanya itu. Tapi lakukanlah sedikit demi sedikit. Makku itu tiseng deceng. Tapi besar kecil pahala yang kita mau dapatkan, ya, nanti Allah yang akan menilai. Cuma dalam kaidah usul, makkeda usul mabbicara. Tanya de to mabbicara Puang Allah Taala. Kaidah usul mengatakan, yekku mega musalai, mega tu kurang. Bettuanna ku mega mupegau, mega mubaca, mega to tu polena. To? Tapi dena naangkeni Puang Allah Taala nasaba lengkani rukutta. Dan itu sudah sah. Nanti di situ kita tambah-tambah sedikit demi sedikit. Jadi aja lakukan saja yang terbaik dengan niat yang tulus, maka Allah akan menilai kita hamba yang mau betul-betul yang mau dekat dengannya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utama ni cedde, Pak, tette seranita. Yalani cappa'na. Alena almarhum, almarhumah, kaniro mangolo Puang Allah Ta'ala. Sebagai orang yang ditinggal oleh almarhum, almarhumah, engka lakkainna, engka ana'na, mungkin keluarga pappona. Ya. Dena wedding isoro lepa-lepa iyaro keluargata, to mateta. Pakkana to makkukkue ka dena, kana to makkukkue dena naurusu to matena. Nasoro bura mani bawang. Napabali bura mani bawang, to manusia de urusan. Alena pasti urus Puang Allah, tadi kita sudah selesai. Dia urusannya dengan Allah. Mana engkau ya? Hubungan orang yang mati dan yang orang hidup itu erat. Makanya di dalam Al-Quran itu yang sering kita baca, iko majjuma tau itu dena sa katobba iko dibaca iyaro. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, kata Allah. Allahummaghfir, minta ampunkanlah, doakanlah. Siapa itu? Muslim muslimat, urane makkunrai, mukmin mukminat, urane makkunrai, al ahya, tutuo, wal amwat, to mate. Hah? Jadi Allah mengajarkan kepada kita, ello doangi to tuomu, ingat juga ello doangi to matemu. Ello doangi to matemu. Jadi doakan, Pak. Ini wedding soro lepa-lepa akan selesai urusan. Magai, ternyata orang yang mati itu selalu menunggu. Engka dua naseng anre gurutta maladde natajeng ri sesena to keluargana. Aga yang pertama, laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang kasi, namennengi wedding malampe-lampe, wedding ki lesu pe makkulino, Puang, maka Puang Allah Ta'ala magai. Loko mako lisu-lisu kulino. Engka kasi dare'ku Puang 5 hetto, loka balui. Maka tosi ko lesu nasa. Galukku Puang liwe ruanna. Magai, loka balu Puang. Aga tosi ko nasa, bola kosku Puang 25 kamara'na. Ya, tegani iyaro engka ku kotae. Engka to 15 kamara'na, loko magi nasa loka balu Puang. Iko aga tosi nasa, katosi Puang iya kuro kasi anukku. Lahakku kuro. Kapling-kapling apa. Magi lo toka balu. Kada iko aga tosi nasa, engka beneku Puang. Ko balu benemu. Iya. Magi lo balu maneng ero. Fa assaddaqa wa akun minas sholihin. Loki massidekkangi Puang. Seandainya jadi to mate ipalesu kulino, degaga yaseng mana. Dega mana. Pamagi pasti lo maneng balu orang perana seng. Bolaku tu iya, iya melli. Kamadi ku tu le melli se degaga ta. Kapale di joko ko masih bola. Lo kaya balu bolaku. Kenapa? Lo maneng massidekkangi wi. Nasaba ipitangi Puang Allah Ta'ala pahalana sidekke matu sering Puang Allah Ta'ala. Kada bui, bui. Apa tu 24 jam tu, tapi lari tutu pahala. Tidak terputus pahalanya. Makanya lo lesu massidekka, beda dengan sholat, beda dengan puasa, beda dengan haji. Ketika kita meninggal, terputus pahalanya. Dena nalari, apalagi sempajata, apa mati ni. Ustaz, magi pada haji badal asulle, ya. Kui hajingi to mateta, ba, natarima, tapi setelah itu selesai. Beda dengan sedekah. Idi matu ya sedekah nu tae. Selama barang itu nengka namanfaatkan tauwe, selama juga pahalanya lari kepada almarhumah. Kuki masiji massidekka, nataro tete hele, napanjeppe kuro. Maka selama masjid itu dipakai kebaikan, de napaja itarima decenna. Iyanaro yaseng kekuatan sedekah jariah. Jadi nalo lesu to mate. Yang kedua terakhir adalah doa. Berdoa tak dender. Doakan minimal rampe-rampe madecetta. Jadi iya tu perlu doa cennya bawa itu makana Rabbana atina, Allahummaghfir laha, Allahummaghfirli. Tapi rampe-rampe madecetta ri tomateta itu adalah bagian daripada doa. Makanya itu tomatoatta ku jokkaki massiara kubur naccaki timannenna. Pemali itu manenna. Magai nasaba biasa engka to massiara kuburu, jokkami rampe ja tauwe, nappa callani seddi ale. Niga iyatu naseng, oh, ya naseng, panga-pangaladde biasa tau iye wettunna tu. Dengan mappacallangi tu, itu ngake tu mata, "Shh, manenna." Kenapa? Rampe-rampeta iyatu, tu doa. Ya ku irampe maja tauwe, iyappacallangi tu. Makanya tirampe madecekki. Makkeda agamata, majami lora makkeda ku 1000 jana siddi decenna, iyatona tu decenna tu murampe ciddi. Makkeda biasa to mate iye. Wettunna ramalang, malam pertama subuh, yallupai moto, de manu tappa, bui, tappa kamanaha, napattikka, sibaki luppu, kamaneng manu'na, bali'na, magana lengkap, wai, to kassie. Meski kita tahu, makkeda wekka 73 nala manu'ta. Nulle mato iyaro napattikka manu'ta mato. Nala nagere, tapi dena riampe iyaro. Iya, decenna tirape kasilan. Kenapa? Itu doa untuknya, Bapak Ibu sekalian. Maka saya selalu mengatakan, yekku engka to mate sedde bolata atau keluarga siapapun itu, apalagi pabbalu-baluki, tapattokeng ati, e Puang, kasi diga namisseng ko engka sangkutanna ko iya. De wissengi alena, de to wissengi. Atau apapun itu, Puang, uhallalakenni. Uhallalaken maneng, Puang. Iya. Atau siapa tennaki pabbalu atau apa nala, Puang, aninra nukku, Puang, de napalisungi, uhallalakenni, Puang. Kenapa? Itu luar biasa itu, Pak. Siaddampeng-dampengki makko. Jadi, yang terakhir sekali, paccappuru tongenni iye. Yekku engka wettu. Iya, iya, ro, kada akkaka ku dinani. Bah, bah, akkaka ku dina pajeng itu. Iya. Kalau engka wettutta, jokkaki siara kuburu. Makana tu tau de nalo massiara kuburu makku. Aga alasanna nasa, kasiala jokka korang. Naku boleh lettu mato betul, sampai juga, tapi kan beda kualitasnya. Rasulullah setiap malam Jumat itu, yaitu assiara kuburu Nabitta, wenni Jumai. Asal pura massempajang tengnga benni Nabitta, kira-kira tette 2 lah. Ya, setengah 2, tette 2. Luppeni ku Baki. Ya, kuloki makkacue ku Nabitta. Jokka toni ku wenni Jumai, cilaleta. Itu. Jokka. Artinya Nabi napoji mato massiara kuburu. Kenapa? Ternyata orang mati itu senang kalau dikunjungi oleh orang-orang yang dia kenal, cintai sewaktu dia hidup. Ustaz, nitaki gah meke jadi nitaki. Alena almarhum, nitaki almarhum, aku ke nita manaki itu, nita manaki. Kenapa? Roh itu tidak mati. Roh itu tidak mati. Makanya kalau kita berdoa, ilar ruh, bukan ilal jasadi. Maka ilar ruh, kenapa? Roh itu tidak mati. Dia akan sampai di situ. Dan makanya tu nitaki, oh, kami anu, kami anu, kami kasi noreku. Nangkalingaki ga, mana kaji Nabitta nasuroki, ye kuttama ko pakakaranna kuburu e, lewat di depan kubur, akkeda agamata, abbere sellekko. Minimal makkeda agamata, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi nasuroki mappakkoro, nangkalinga tu to mate. Nasuroki abbere selleng. Nabitta ko de nangkalinga buat apa? Toh? Tapi nangkalingaki, nabali bere selletta, idi de diangkalinga balinna. Pak, magani ko diangkalinga ro. Assalamualaikum ya ahlal kubur, tappa mate mani ro to mate ma ratusan tahun lamanya de lettu denre ri telembal so. Oh, waalaikumsalam. Ai, selesai. Cicami lupa, yang lupa cere pole Mekah. Tapi kita tidak dengar. Tapi ada orang tentu yang dia dengar. Siapa itu? Waliullah. Walinna Puang Allah Ta'ala. Nangkalinga bangsa iro, idi depa niullei magai, maloppo mopa lidota. Aga buttinna, ye ku maddambangi jali massebbu siba 100 te yala. Ye ku ijeppu 100 sebbu berarti makessing mopa linota. Ye ku maddambangi tole gudang garange sibawa roker e, te ijeppu. Ye ku ijeppu ye gudang garang berarti makessing mopa linota. Ye ku mappakkuroi, depa nulle mangkalingani bangsa iyaro. Nasaba wallinna Puang Allah Ta'ala tidak butuh lagi dengan duniawi, tapi dunialah yang butuh kepada dia. Nasaba ata mareppena Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, marilah kita doakan kedua, apa namanya, almarhum, almarhumah Ibu Dahlia binti Rafi, ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhya almarhumah Ibu Dahlia binti Rafi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. Ya, sebelum saya ini, karo kasi akaro YouTube Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone yang ada HP-nya, yang ada pulsanya, datanya, ya bisa minta tolong supaya nanti kita bisa juga lihat ini teman-teman tetap tahu anu ki matu. Kemana wi kamu kak biasa waktu nakasi anu bisa nanti kita lihat. Aga iyaro, ya buka YouTube, klik, baru ketik LDNU spasi Bone, LDNU Bone. Buka di matu iyaro na gambarana iyaro logona, tapecce'ni makkeda subscribe. Cek. Maka akan muncul nanti ceramah-ceramah saya dari teman-teman, termasuk yang saya sampaikan malam ini. Saya kira mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah takziah dibawakan oleh Bapak Hermanto. Mudah-mudahan pahalanya dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya sebagai keluarga Sahibul Bait mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya. Dan acara selanjutnya sebenarnya tadi sudah ada doa, tapi saya sudah kasih amanah kepada Gurunda untuk memimpin doa. Sudah, sudah. Oh ya. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu, acara tadi diakhiri dengan pembacaan doa, maka seluruh rangkaian, seluruh acara ini telah selesai. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan dulu, Pak. Iya. Ya, lo, wala. Silakan dulu orang-orang. Allah Akbar. Iya. Iya. Untuk para undangan, silakan LDNU Bone. Cicipi ala kadarnya.